Mba'éicha nde réra? Atanancia Encina. Ha moõi reju hína ko'ág̃a, abuela? Ko'ág̃a aju barrio Ciudad la oĩ. Ciudad del Este-gui? Mboy kilo? Lechuga, cebollita ha perejil ajogua upéi aha che cliente-kuérape. O sea que nde mba'e vende calle-re, verdura ha fruta. Verdura, verdura la maña, o sea, ajeno pe ha che che cliente-pe araha. Héẽ. Ha mba'e hora eseguía osẽ nde rógagui? Ha'e oje'i asẽkuri las 4:30. Che aikuaáva la okýramo las 6:30 asẽ yvy rupi. Yvy rupi. Yvy rupi asẽ. Ko'águi ko jahahápe hína. Ave mboy kilómetro hína ko ko ruta-gui nde róga? Ha hi'are mombyry hína che hermano. Mboy legua más o menos? Ndaikuaái upéva, si ápe eho hína Ka'i Lucio róga aikuaa. Pero do, no ndaikuaái abuela. Dos leguas mba'e? Ndaikuaái. Ndaikuaái. Chéngo casi dos leguas aju hína pe escuela San Jorge renonde. Ha mba'éiko eru pene bolsón ta eguerúva ko'ág̃a abuela? Ahecha peteĩ pohýi formal. Mba'e upéva eru? Ah, provista eru. Harina. Ajogua kuri pe che nieto-kuérape agueru ha ikarurã porque oĩ romba'apopáta hikuái después la ikarurã. Antende. Agueru. Ha ndéiko mávandi eiko, abuela? Chéva, che aiko che añónte. Che nachemenái voi porque che ryaku, che ryakuve jagua ikuñái. Nandesétei la kuimba'ére. Kuimba'ére. Ndaha'éi Paraná, ni Yu'atã, ni mba'eve, sino che ryaku.